y'abamenyi korwase bunge ya North Mugirango korwase nyumba y'abakegeni ababosarage nigo besokire nta gukwanira uburayi bw'ebunge yo ase barurakanire batabona hebarachi kumugwante siyo yo kabero mbunge bw'ebunge yo muskecho subkyangwe ase kerego ky'obujumbe bwa North Mugirango ngana n'abamenyi abayiga nigo baterubune yenero yabeire gekuba osikibese yabere kikubagwo ase kinsemu cyonsi kitari kurigererwa asebono baterubuna nigo barachiokorera hamunchereria y'oburayi bw'obubunge ase kinsemu ekyo muri kitofatiga Gisemba aroboti rwasinchira y'obwikirano Chingaki amaberera ge siasa achakire kubata inse ase kibunge aho nigo boigo ebunge ya North Mugirango emeye county ya Nyamira nigo nero siasa chigendrete kubwata umuriro korwase nyumba y'abakegeni bosarage yindi gigati y'abamenyi benyumba eyeiga besokire na komusiga Joseph Kyangoyi Yombasa oyo okabeiro mubunge bw'ebunge yeiga korwa umwaka bwerigweyemo kimikyanda na merongo kyanda na isano ibere oika umwaka bw'ekirubere na ibere ase bamuganirie aborie kerogekyo kibobunge kogendereria emiremo eyo achagetie nsabro ni nyechiro rwara bosarage ibokegeni kiagera turi kinyumba ng'eisano intwe twerure kuchiase Kyangoyi Yombasa umuchumbe uliorengeri itang'ani nahenda irane atokorere ebinto buna atoete esab location bono yabeire location nekinde ngocha chire atokorere ebinto nonye n'ekisukuru niga atokonyete nonye n'ekipara ekiramu ekere kinero urengororo agatokonya ahende tuanchire agende parliament achigotokorera ebintu ebinge bito chandete abamenyi abayiga nigo boigo bamuchiri oburayi boregeti ase ugutabaga amagenderero ase kinsemo kyonsi ky'ebunge eyo abaibuli aba baito mwanje tosome nani toberesiko mwanje toberesiko tobwabwatisiko nche nayo moba bw'omwalimu bwe secondary nande with 2 years experience lakini sikonde iwo mwanje totomo morai Kyangoyi aenda turwanirira atoretera amabaga y'abana baito barikwe bono togoteyo omorayo Kyangoyi anyare ko bagakwenda go facilitate equal distribution of resources. If kama kuna basari chibe equally distributed. Twarosira soburayo twarosire ko 200 magendera atayo twarosire ko 200 school chitayo twarosire ko 200 nchera chitayo abangina none nchera none chitaya nchiyo ikonge abagaga echiro mobwate chiombe twarosire okoiga na kwokugania kwabo anene asomora yoria baganetie abantu abare high class na bosangi bako access umugambi boronge dutete stokonyara dokwa no mugambi one on one eyo etari sai and then dutete umuntu kwenda parliament atokonyeto gwimindo biche ko chaga ise storuete tari umuntu kwenda ko wamsi biro ya parliament dosenaki etwagiringa atutaki bora kiongozi tunataka viongozi bora abagochiga ari parliament gochikoto wakilisha tutete kiongozi kera ari parliament yego ikenga kiayo kwana oteanga na yenga koraera abo bande barakoraki barachaka etutete omuntu gotokwanira otogoto represent and twaiguna ento achortomora omuntu achortomorai Hingo reporter Getembe koraiga ikonge ime ye bunge ya North Mugirango county ya Nyamira nche Fatigad Gisemba